Ina ona, ina kolay, rilai akong Kadnan, ka sakn so wata aka inikarimbit ka. Sa arogay gawii na ikaogat ako ngka, ka satiman a balilit na di ko dn kabalasan. Ina ona, ama kolay, rilai akong Kadnan, ka sakn so wata aka inikarasay ka. Ka sabap ko katig rka ago panamar ka, na inikaoyag akn sa ingd a giya doniya. Ka sakn so wata iyo o nga poso iyo, na tihaya o mata niyo pmblalok sakn. Na rilai ako niyo ka da dn man a okit a o bo kon kabaya so inikarasay niyo. Tanan tano mamikir a langowan kalombayan, na piyapiyaan tano so mbala a loks tano. Ka so man so kasorgaan tano a manga wata, na sisii ko manga palo o manga ina tano. Pangnin tano ko Kadnan tano a di tano matag matay, o di tano makabelas ko mbala a loks tano. Pangnin tano ko Kadnan tano a di tano matag matay, o di tano makabelas ko mbala